Il arrive du paddock, ce petit cheval. Voilà. Ils aiment bien avoir le nez propre. C'est quand même agréable pour tout le monde. La petite chiffonnette qui permet d'enlever la poussière. Et voilà. On va mettre un peu de démêlant dans la queue. Voilà. On laisse agir quelques minutes. Ensuite, une fois que ça agit un petit peu, je commence toujours par la fin, de façon à rien arracher. Voilà, une fois que j'ai bien tout démêlé le bout, qu'il n'y a plus de nœud, je démêle mèche par mèche, de façon à ce que le produit reste bien tout le long des crins. Des jolis crins tout bien démêlés. Tout de suite, ça fait gonfler le crin et ça fait une plus jolie queue. Donc là, maintenant que les pieds sont bien secs, bien propres, je vais utiliser du vernis spécial chevaux. Bien faire attention parce que ça coule un peu. Et je vais en mettre sur ces sabots de façon à ce qu'il ait des jolis sabots bien noirs pour aller faire son dressage. Alors on utilise du vernis parce que la graisse à pied ne reste pas assez longtemps sur les sabots. Comme ça, il aura des jolis pieds tout noirs jusqu'à la fin de son dressage. Je vais prendre mon damier, que l'on trouve dans toutes les selleries, et je vais appliquer ce damier sur la croupe. Avant, je mets tous les poils bien dans le sens du cheval. Je pose mon damier de façon à ce que ça touche le haut de la croupe, jusqu'à la pointe de la hanche. Et je vais passer ma brosse douce dans le sens contraire du poil de façon à obtenir un joli damier. Donc ensuite, je vais utiliser de l'huile d'amande douce qu'on utilise pour les bébés, avec une petite lingette. Donc je mets l'huile sur la lingette et j'applique sur les muqueuses au bout du nez de façon à obtenir une muqueuse bien noire, bien brillante. Ça fait des jolis naseaux. Et vous pouvez en mettre un petit peu autour des yeux. Ça fait un cheval bien brillant, bien éveillé. Joli à regarder. Et voilà, vous avez un cheval qui est prêt à aller dérouler une reprise, soit pour le concours, soit pour passer des examens. Mais en tout cas pour se faire plaisir.